Guys, try namin to free delivery ng Don Quixote. Since ngayon ko lang nalaman to. Kaya tingnan natin guys. So guys, oy. So guys, punta kami Donkey ngayon. At tatanong natin kung pwedeng free delivery. Kasi sira yung malita. Sira kasi maleta ko guys, oh. Natanggal. Sabi daw, isang lapad pataas pwedeng i-deliver. So, mapapanihong na tayo guys. Don, donkey. Sorry, Murlo. Sumimasen, Chichibunだけ。配達無料いいですか？どこまでですか？八代です。八代。ちょっと待ってね。こっち。木村さん、八代配達無料いいですかって。八代ですか？はい。5500円以上だったら大丈夫だと思います。5000から。5000。 5500円以上。大丈夫。生物とかダメですよ。何ですか？生物。牛乳とか。わかりました。ちょっと瓶とかもダメです。はい、わかりました。ありがとうございます。